حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Louanz e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver e so permision, li pe permet nou et parmi zot azordi dan sa landrwa la, afin ki nou etidie ansam konsernan so din. Permet mwa, bann frer ki la, pou partaz enn kiksoz ki mo resanti li andan, ofon mo leker, e li enn santiman de kontantman, de zwa. Permet mwa pou partaz sa avek zot, bann frer. Kan nou al dan enn landrwa, ninport ki landrwa li ete, sak dimoun, sak individi, li fasine par enn kiksoz spesifik. Pena dout ki nou, antan ki bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din kouma Lislam, finn donn nou iman kouma kado, kan mo vinn dan sa landrwa la, kiksoz ki'nn intrig mwa, ki'nn met sa santiman de zwa la dan mo leker, se kan mo trouv bann zenn, bann zenn ki'nn vini antouzias, afin ki nou aprann ansam konsernan Allah so din. Kone, bann frer, ki li pa koumsa partou. Kone, pa souzestim sa faver Allah inn fer lor zot la. Si nou pe zwir sa faver la, sa faver la zordi, nou parmi bann ki interese avek lakonesans din, se pa lot exsepte Allah. Si nou arive pe zwir ninport ki faver, li vinn depi Allah. Alor, bann frer e bann ser, bann frer an Islam, nou dir ki Allah met barakat dan sa tigit letan ki nou pou depanse ansam la, e nou retrouv sa dan nou balans kote dibien lezour di Qiyama. Kanta size ki nou finn swazir pou azordi, pou nou etidie ansam, se lakonesans antan ki enn obligasion lor sak mizilman. Lakonesans din, sers lakonesans din antan ki enn obligasion lor sak mizilman. Si enn dimoun, enn fwa ki li finn aksepte Lislam, li finn pran Allah kom sel ilah de verite. Inn aksepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom so Rasoul. Si nou reflesi, si sa dimoun la ki Allah inn fer enn faver osi imans lor li, li pa pe trouv li inportan pou lans li dan la resers de la konesans, alor kisannla, bann frer? Kisannla? Eski nou pe atann ki sa indou la, sa kretien la, ki se li ki vinn eritie de lansegnman de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Si se pa nou, kisannla? Donk, bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes infini, li finn diviz bann diferan aksion, bann diferan obligasion dan bann ahkam. Kouma li koni dan enn term teknik, nou apel li bann ahkam taklifiya. Bann ahkam taklifiya, savedir sak aksion, li pena mem konsiderasion. An gro, nou dir bann aksion, li divize an sink ahkam taklifiya. Ena seki obligatwar, seki mustahab, seki mubah, seki makruh, avek seki muharram, seki haram. Savedir, bann aksion zot et divize an, an gro, nou dir, an sink kategori. Seki wajib vedir enn aksion ki, kan nou fer li, nou ena thawab, nou ena rekonpans a gagne, e si nou pa fer li, ena pese. Kanta seki mustahab, samem ki nou dir li sunna, ouswa ena bann lekol panse ki finn diviz mustahab avek sunna, me an gro, kouma nou pe dir, li tom dan bann aksion ki, si nou fer li, nou ena rekonpans a gagne, e si nou pa fer li, pena pese. E koumsa, nou ena bann aksion ki mubah, fer, pa fer, li kapav vinn halal, li kapav vinn haram, me an gro, ni gagn pese, ni gagn thawab. Par exanp, si nou pe manze, nou bwar, si nou fer bismillah, nou manze, se enn aksion ki li mubah, li vinn enn fason pou gagn thawab. Nou fer li dapre sunna, li vinn enn fason pou gagn thawab. Kanta makruh, se aksion ki nou fer, nou pa gagn pese, me si nou evit li akoz Allah, ena thawab pou gagne. E haram, zot tou kone, selwi ki fer li, li gagn pese, selwi ki evit li akoz Allah, li kit li akoz Allah, li deles li akoz Allah, li ena thawab pou gagne. Kot nou sitie la resers de la konesans dan sa bann ahkam la? Ki kote la resers de la konesans li sitie? Kone bann frer e bann ser ki sa bann ahkam la, bann aksion ki trouv dan diferan ahkam, li napa repoz ni lor nou, bann ki pe aprann, li pa repoz lor bann da'i, li pa repoz lor kit alim, li pa mem repoz lor bann sahaba. Halal, haram, li dekrete par Allah. Seki res, seki obligatwar, li dekrete par Allah. Se pa nou zordi pou vinn dir sa swalat Isha ki nou fek fer la, me mo pa pe tro sir la, wajib sa ouswa sunna sa. Ena sa diverzans la. Sa se enn diverzans ki pa existe. Donk, bann frer e bann ser, pou sitie sa, la resers de la konesans ladan, nou bizin retourn ver Koran e Hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn premie hadith ki trouv dan Ibn Majah, "Talabul ilm faridatan ala kulli muslimin." La resers de la konesans, farida, fard. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li ki, li pa koz par so pasion. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone dan sourah An-Najm, ayat 3 e 4. Sa Rasoul la, li napa koz par so pasion, me se nou, se Allah ki inspir li pou koze. Li dir, طلب العلم فريضة على كل مسلم. La resers de la konesans, li enn obligasion lor kisannla? على كل مسلم, lor sak mizilman. Enn fwa ki nou apel nou mizilman, mizilmann. Enn fwa ki nou dakor ki nou enn mizilman, nou mizilmann, la resers de la konesans, bann frer e bann ser, li tom dan sa kategori ki apel wajib, ki apel faraz, seki nou dir faraz. Donk, li vinn enn obligasion. E kouma nou dir, si se pa nou ki pou aprann konsernan nou relizion, kisannla? Kisannla? Enn parmi bann nians de Shaitan, enn parmi bann dout ki Shaitan kapav met dan latet dimoun, se ki ena enn group dimoun ki sipoze aprann sa pou imam, pou ostad, ostani dan madrasa. Twa, seki dir twa to fer, seki pou al sers lakonesans, li pa dan to bann aksion ki to sipoze lans twa ladan. To pa sipoze angaz twa ladan. Depi enn sertenn lang, li vre, bann frer e bann ser. Ena enn nivo de konesans ki li wajib zis lor enn group dimoun. Par exanp, bann alim, bann oulama, konesans ki wajib lor zot, li pa wajib lor tou. Nou tou ki la, nou pa bizin vinn alim. Nou tou ki la, nou pa bizin aprann pou vinn alim, pou vinn bann ki konn gran konesans aprofondi dan tou bann size, non. Me konesans de baz. Enn dimoun ki pe pratik Lislam pandan 20 an, ziska zordi, si nou demann li, to woudou ki to pe fer la, kot to'nn gagn sa? Sa wazou ki to pe fer avan to fer swalat, enn aksion ki wajib, ki obligatwar lor twa, kot to'nn gagn sa? Seki mo'nn trouv dimoun fer, mo'nn fer pandan 20 an. Seki ti montre mwa alepok, mo'nn fer li koumsa. Eski sa wazou la, sa konesans konsernan sa wazou la, sa rousal la, se enn konesans ki zis bann alim ki bizin ena? Sa swalat ki nou pe fer la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Fer swalat kouma zot inn trouv mwa fer swalat. Nou pa'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer swalat. Nou pa finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer swalat. Kot nou pou gagn sa konesans la? Si nou pa aprann, nou swalat res sa swalat ki nou finn trouv seki ki akote nou, li finn fer. Donk, bann frer e bann ser, se enn kiksoz ki, alhamdulillah, li kler. Li sipoze kler sa. Me Shaitan, li la pou met bann anbigite, pou met bann dout dan nou lespri. Donk, nou dir, enn parmi bann parol ki nou'nn site dan lintrodiksion de sa, dan lintrodiksion de nou kozri, e enn parol ki finn site pandan 1400 bann ane. 1400 bann ane, enn lord, bann frer e bann ser, ki avan sak kozri, ti dan labitid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn atrap sa, bann ki vinn apre ziska zordi nou ankor sit sa parol la, nou dir, "اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله." Trwa fwa nou finn repet sa, "اتقوا الله", per Allah, per Allah. Si enn dimoun li napa aprann konsernan Allah, kisannla Allah? Ki freyer li pou ena konsernan Allah? Ki respe li pou ena konsernan Allah? Enn dimoun li pa kone kisannla Allah, li pa konn bann atribi d'Allah, eski li pou per Allah? Eski li pou kapav? Se enn ibada sa, bann frer. Per Allah, se enn ibada ki 1400 bann ane pe res repete, pe ale, dapre sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki li ti pe adres enn lodians, li ti pe dir, "Ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih." Li ti pe kontign rapel bann la per Allah. Kouma nou pou met an pratik sa lord la, si nou pa mem konn konsernan Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafour? Nou pa konn konsernan sa Rab la. Donk, sa konesans la, bann frer e bann ser, li pa repoz zis lor bann imam. Li pa repoz zis lor profeser, ouswa ustad, ouswa ustaza, ustani, dan madrasa. Sa se enn konesans de baz. E koumsa, ena boukou konesans de baz dan Lislam ki nou sipoze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn kit sa responsabilite a lor kikenn ki nou pou kapav desarz sa depi lor nou latet, lor nou zepol le zour di Qiyama. Parol la, li tro kler. La recherche de la connaissance, talabul ilm faridatan ala kulli muslim. La recherche de sa konesans de baz la, li obligatwar lor sak mizilman. Deziem, bann frer e bann ser, la konesans antan ki enn obligasion, antan ki enn lord dan Lislam, nou gagn sa pa dan ninport ki lord. Nou gagn sa dan premie lord, so pre vinn dan premie lord ki finn desann lor sa Rasoul la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lakav Hira. Dan ghar Hira, Jibril alayhi salam kan finn vini, finn ser li, finn dir li, "Iqra." Eski nou esey reflesi lor sa mo la? Sa mo iqra. Si nou pran enn istorik rapid, ti ena de gran lanpir, bann frer. Ti ena lanpir romin e lanpir pers. Avan lepok ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou vinn profet, ti ena de gran lanpir. Sa de gran lanpir la, zot dominasion ki zot ti ena lor lemond, zordi pena so egal. Pena so egal dan siperfisi ki zot ti kontrole. Pena sa kalite lanpir la zordi zour. De lanpir imans. Sa de gran lanpir la, zot ti pe ena rivalite ant zot. Savedir konkerir isi, konkerir laba, esey gete maximum later ki zot ti pe kapav, zot ti pe pran dan zot posesion. Me ti ena enn rezion pa ti interes zot. Sa rezion la, zame zot inn pran enn kont, koumadir, pou al konkerir. Kifer? Enn rezion, li koni, enn rezion dezer, enn rezion ki ena ros, enn rezion ki so bann abitan ki tit gagne, koni kom bann abitan de lepok jahiliya. Jahiliya vedir bann, lamem li fini indik nou la. Sa bann dimoun la, ki zot ti manke, jahiliya, ki vedir? Ti mank konesans. Sete bann jahil. Eski sa bann dimoun la, zot ti krwar dan Allah kouma kreater? Zot ti rekonet Allah kouma kreater? Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Quran, "Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah." Si demann bann la, sa pep Quraysh la, si demann zot, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone sa, pa nou ki pe dir sa. Allah pe dir, si demann bann la, kisannla finn kre, man khalaqa as-samawati wal ard, kisannla finn kre later e lesiel, zot ti pou dir Allah, zot rekonet Allah kouma kreater. Me selman zot ti tom dan enn bases. Parmi plizier bases ki zot tonbe, enn parmi ladan, telman zot ti barbar, parmi bann pratik, zot ti pe anter zot tifi vivan. Kan gagn garson, se enn glwar. Kan gagn tifi, al kasiet lor montagn, anter li vivan. Subhanallah. Zot ti pe fer hajj. Ti pe fer hajj. Kaaba ti la. ti pe fer Hajj dan sa rezion Makka, Madina la, bann la ti pe fer Hajj dan peninsil arab. Kouma? Ni. Pelerinaz ki zot ti pe fer otour Kaaba, ni. E pli pir ki ti ena, zot ti pe pas par, pou ador Allah, 360 idol. Ladorasion de bann idol, bann frer, li boukou pli pir ki touy tifi. Li boukou pli pir ki fer Hajj ni. Sa se shirk. Inna shirka la zulmun azim. Shirk, se pli gran linzistis. Sa pep la, ki koni kouma bann barbar, ki koni kouma pa interese mem pou konkerir, pa vo lapenn mem, pena okenn, zot pa reprezant enn danze pou sa de gran lanpir la. Allah subhanahu wa ta'ala desann parmi bann la ki ete larzan, enn rasoul. Ki vedir rasoul? Enn kikenn ki vinn avek risala, li vinn avek mesaz, li vinn avek lansegnman. Rasoul, se enn kikenn ki vinn avek risala. E kouma nou kone? Ena kikenn ki pa kone avek ki risala Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini? Ena enn liv lakaz, non? Konbien parmi nou ki, Ramadan pou al tir li la, kas lapousier la? Subhanallah, sa vedir, pa vedir sa la, me se enn realite nou kone. Boukou dimoun viv sa realite la, Ramadan, shahrul Quran, mwa di Quran. Alhamdulillah, li pou lir Ramadan, me ki arive? Leres. Se sa, bann frer e bann ser, kontras ki ena ant enn dimoun, li form parti dan lakonesans sa, enn dimoun konn valer Quran. Si enn dimoun ti konn valer Quran, li konn valer enn ayat Quran, eski li ti pou les sa liv la dormi? Sa ayat Quran ki, dan 1 segonn, li sanz sa Omar bin Khattab ki pe sorti, ki pe al fer? Ki so mision ti ete? Li pe al touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li tann kelke ayat Quran, ki sa Omar bin Khattab la vini? Li vinn enn dimoun ki, kan li pe pas sa semin la, shaytan pran lot semin. Sa se Quran, bann frer e bann ser. Sa se Quran. Sa se sa liv la ki apel Quran. Kan sa Quran la desann lor sa pep la, ki arive? Kelke zane apre, pa pe dir enn par enn, non, kelke zane apre, petet pa mem enn santenn dane, anmemtan ki sa pep la pe zet sa lanpir romin la, dan mem lepok li pe zet lanpir Pers. Pa pe dir inn zet enn, apre pe al zet lot. Dan mem sa group barbar la, ki'nn arive? Dan mem lepok ki li pe zet sa lanpir romin la, dan mem lepok li pe zet sa lanpir Pers la, sa de lanpir ki ti pe kontrol lemond. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann pou inn sanz sa group dimoun la? Lansegnman. Ti desann larzan, rises, loner, madam? Sa se bann kiksoz ki bann dimoun kontan dan dunya. Larzan, rises, loner, madam, bann zwisans de dunya. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann sa lor bann la. Inn desann enn lansegnman. Donk, bann frer, sa se sa lansegnman ki nou pe dir dan sa liv la. Sa se lansegnman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa. Get ki nou pe delese kan nou pa pe angaz nou. Pa pe viz personn isi, alhamdulillah. Mo trouv ki, kouma mo dir zot, se enn plezir pou mwa et parmi zot, e se enn plezir kan mo trouv zot. Aster la ki boukou dimoun, zot dan bann lezot aksion ki, kitfwa pa pou profit zot nanye, ouswa petet pou trouv sa bann aksion la dan kote lemal, dan balans kote lemal, lezour Qiyama. Sa group isi la, inshallah, nou ena lespwar ki se enn faver ki Allah finn vers lor nou, ki nou parmi bann ki pe esey aprann konsernan din Allah. Dan sa moman la, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa parmi nou. Aksepte sa aksion. Donk, bann frer e bann ser, sa mo iqra la, lir, aprann, pran konesans, li sanz sa pep Quraysh la, depi pep ki pli pir parmi bann dimoun, li vinn ziska ayat Quran desann depi setiem lesiel. Allah subhanahu wa ta'ala sertifie Lislam de sa bann dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot mem meyer pep, meyer pep ki finn emerze par bann dimoun. Se pa mwa mo sertifika, ouswa lot la la, tel liniversite so sertifika. Allah subhanahu wa ta'ala pe met stamp lor Lislam de sa bann dimoun la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so labous moubarak, li dir, "Khayrun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe met stamp lor Lislam de sa bann dimoun la, li dir, meyer zenerasion, se mo zenerasion, epi sa vinn seki bann ki finn aprann avek zot, epi sa bann seki finn aprann avek zot. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe konsider sa bann dimoun la kom meyer dimoun. Kot zot sorti, kot zot vini? Stamp sorti depi setiem lesiel, depi labous moubarak de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki gagn enn lansegnman. E koumsa, bann frer e bann ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li fer nou konn konsernan so lanvwa lor later. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, "Inna Allaha lam yab'athani mu'annitan, muta'annitan, wala muta'annitan, walakin yab'athani mu'alliman muyassira." Allah subhanahu wa ta'ala pa finn anvway mwa kom enn selwi ki aport difikilte, ki met difikilte lor dimoun, enn selwi ki amenn maler. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn anvway mwa pou met fardo lor kikenn. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa kom enn mu'alliman muyassira, enn muallim, enn profeser. Muyassira, selwi ki rann bann kiksoz fasil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye par Allah antan ki enn profeser. Hadith dan Sahih Muslim, hadith nimero 2703. Ki vedir enn profeser? Enn zelev dan enn klas, li bien kontan so profeser. Li bien kontan so profeser. Me selman, li enn dernie dan klas la. Li enn pli gatar ki ena, kouma nou dir. E li kontan, li dir, "Oh, mo ti kontan mo profeser kontan mwa." Eski li sinser dan sa kiksoz la? Si li ti kontan ki so profeser kontan li, li vremem li kontan sa profeser la, li pou fer tou pou et parmi bann premie. Parmi bann premie. Donk, sa dimoun ki li pe dir, "Mo kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lanvwa antan ki enn profeser," me selman li pa pe donn li lapenn pou al aprann konsernan lansegnman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvwaye, li enn ki pa veridik dan so parol. Li enn ki li pa veridik dan so parol. Donk, bann frer e bann ser, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye kom enn profeser, nou bizin montre nou, nou anvi et bann meyer zelev. Bann meyer zelev, pa bann zis bann ki aprann, me bann ki kontan aprann. E koumsa, bann frer e bann ser, nou kapav enn zour finn pase par neglizans ouswa par lokipasion, nou pa'nn gagn letan fer dwa avek Allah. Me ena enn dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, li'nn met sa dan din d'enn mizilman, ki li pa pou kapav depans enn zour, exsepte ki li bizin demann sa dwa la minimum 17 fwa. Ki sa dwa la sa? Ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sa dwa la, bann frer e bann ser, nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gid nou ver semin drwat. Me selman, li pa aret la. Semin drwat, eski Allah, kan nou pe dir li, gid nou ver semin drwat, Allah, li kone ki ete sa semin drwat, ouswa li pa kone? Pena dout, Allah so konesans li anglob tou kiksoz. Me kifer li ansegn nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou spesifie siratal ladhina an'amta alayhim, semin de bann ki ena to faver lor zot, ghayril maghdubi alayhim, pa bann ki ena to koler lor zot, walad dallin, e bann ki finn egare. Kifer sa de group dimoun la, zot finn et, ki kiksoz finn egar zot? Se an relasion avek lakonesans. An relasion avek lakonesans. Ki sa de group dimoun la sa? Bann mufassir dir, ghayril maghdubi alayhim, bann ki maghdubi alayhim, bann ki ena koler Allah lor zot, se bann Zwif. Se bann Yahoud. Kifer zot ti gagn koler Allah lor zot? Parski bann Yahoud, zot ti ena konesans. Zot ti aprann konsernan din Allah, me selman ki pa ti ena? Lapratik pa ti ena. Donk, par sa nou konpran ki lakonesans li mars ansam avek lapratik. Kan nou aprann, nou aprann pa zis pou gagn lakonesans, aprann pou pratike. Aprann pou met an pratik. E bann dallin, bann kretien, ki zot problem, kifer zot ti egare? Bann la ti egare parski zot ti pe pratike. Zot ti ena pratik. Me selman, pratik ki pa baze lor lakonesans. Pratik ki pa baze lor lakonesans. Donk, bann frer e bann ser, zis konesans, li pa sifi. Lakonesans san lapratik, li pou met nou dan mem kategori ki bann Zwif, ek bann Yahoud, tandi ki lapratik san lakonesans, li met nou dan mem panie avek bann Nasara, bann kretien. E koumsa, bazan lor sa ayat la, bann frer e bann ser, le gran savan de Lislam, Cheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, kan enn personn pe fer dwa avek Allah, ihdina sirat al-mustaqim, li bizin rapel ki li pe demann Allah de kiksoz. Li pe demann Allah aksion e konesans. Konesans e aksion. Li pe demann lakonesans e aksion. E sinkiem, bann frer e bann ser, nou dir lakonesans, enn dimoun, li ena enn dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn edik nou, finn montre nou pou fer sak matin. Pans enn kout bien, kan nou pe fer sa dwa la, reflesi lor la, sak matin. Apre salatul fajr. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ansegn nou pou dir, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Sa, bann oulama dir, se trwa kiksoz ki enn dimoun pou rode pandan so lazourne. Li pou depans so lazourne dan rod sa trwa kiksoz la. Ilman nafi'an, savedir enn konesans ki profitab. Deziem, rizqan tayyiban, se enn rizki ki prop. E amalan mutaqabbalan, se enn aksion ki aksepte opre d'Allah. Savedir, lematin, kan nou leve, nou demann Allah trwa kiksoz. Sa, se dan labitid de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Umm Salama, dan enn hadith ki trouv dan Ibn Majah. Sa trwa kiksoz la, ladan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn sazes ladan kifer li mansionn ilman nafi'an premie. Kifer li mansionn konesans ki profitab an premie. Savedir, konesans ki profitab, savedir enn konesans ki pou profit nou. Rizqan tayyiban, enn rizk ki prop, savedir kan nou fer travay, nou fer enn travay ki halal, pou nou gagn enn rizk ki prop, nou swagn nou, nou swagn nou fami, e amalan mutaqabbalan, dan ler ki nou pe fer swalat, nou pe fer bann ibada, diferan ibada, nou fer bann ibada ki aksepte opre d'Allah. Si sa premie la, nou pa'nn gagn enn konesans ki profitab, nou pa'nn gagn enn bon konesans, kouma nou pou kone ki rizk ki prop, ki rizk ki halal, ki rizk ki nou pa sipoze pe gagn rekour a sa? Donk, sazes dan sa dwa la, savedir nou bizin ena enn konesans afin ki nou kone eski sa rizk la, sa travay la, li korek sa, ouswa se enn travay ki li pa korek dapre, dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala, dan regar Allah. E koumsa mem, enn aksion amalan mutaqabbalan, savedir aksion ki profitab, se enn aksion ki Profitab dapre kisannla? Dapre Allah. Eski aksion ki aksepte, akseptab opre d'Allah? Savedir, kouma nou pou kone sa aksion la, li pa akseptab, ou sa aksion la, li akseptab, se zis atraver lakonesans. E koumsa, pou termine, bann frer e bann ser, nou dir ki lakonesans, li fer pratik de sa din la vinn enn pratik fasil. Li fasilit nou pratik dan sa din la. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, se enn Rab ki Ghafour, ki Rahim, ki Rahman, ki li ena boukou pitie lor nou. Li met dan sa din la boukou kiksoz ki nou fer tigit aksion, me nou gagn boukou rekonpans. Nou pa pou tarde, nou pran de lexanp. Sa mizilman ki li deza pe fer swalat la, li deza pe fer swalat, me selman li ena enn konesans anplis ki enn lot mizilman ki li si li pe fer swalat. Ki swalat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid pandan swalat, li kouver so latet. Li ena sa konesans la, e li met sa an pratik. Eski sa de swalat la, li parey? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti ena labitid kouver so latet pandan swalat, savedir se enn kiksoz ki li atribie sa swalat. Nou pa pe dir selwi ki so latet dekouver, so swalat pa konte. Me sa konesans la fer ki sa dimoun la, li ramas pli boukou, enn parmi bann fakter ki pou amenn pli boukou sawab. E koumsa mem, nou gagn enn lot parmi bann aksion ki zis pou montre nou konesans d'enn aksion, d'enn hadith, ki kantite li kapav raport nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki fer swalatul fajr an jama'a, apre li asize dan zikrullah ziska ki soley leve, apre sa li fer de rakat swalatud duha apre soley leve. Ki so rekonpans? Eski kikenn inn tande sa hadith la? Rekonpans. Tande sa, plizier fwa inn tande sa. Enn hajj avek enn umrah. Sa dimoun la ki linn fer zordi la, pa fasil la. Sirtou 2 an, pandan 2 an, selwi ki ou kapav ena larzan, ou kapav ena lasante. Ki arive? Hajj, umrah, zis si Allah inn ekrir ou nom laba. Zis si Allah inn ekrir parmi bann viziter. Allah so bann guest, so bann. Sinon, li pa fasil. Enn dimoun ki inn gagn konesans konsernan sa hadith la, toulezour li kapav gagn enn hajj avek enn umrah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa aret la, li dir, konplet, konplet, konplet. Trwa fwa. Ki li bizin fer? Gagn konesans sa hadith la an premie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, apre swalatul fajr, asiz enn tigit dan zikrullah, soley leve, apre, fer de rakat. Eski se enn aksion ki kout boukou? Hajj, umrah koute. Enn hajj, enn umrah konplet toulezour, ki li koute? Zero. Enn ti volonte avek lakizision de sa konesans la. Si enn dimoun zame li tande sa hadith la, eski li pou kapav met li an pratik? Pena dout ki non. E koumsa mem, bann frer e bann ser, enn parmi bann exkiz, bann kiksoz ki Shaitan finn met dan latet dimoun, akerir lakonesans, li rezerve a bann intelizan, li rezerve a bann ki ena letan, se enn zafer dir, kone ki si Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa kouma enn wajib, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Pa finn met okenn fardo lor kikenn, exsepte ki li kapav sarye sa fardo la. Savedir, si nou pe dir nou pa kapav, nou pa kapav, konbien dimoun, dir li, to hifz, kot inn koumanse, kot inn arive la, dernie lane la, mo seye mem de tro difisil. Fos. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr." Mo finn fer Koran fasil pou zot memorize. Donk, si nou pa pe aprann, pa met sa lor Allah. Omwin nou pa pe aprann, omwin aksepte defo dan nou, nou erer, nou neglizans. Me nou pa met sa, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer Koran difisil, sinon ayat Koran ti pou enn mansonz, na'udhu billah. Ayat Koran li pa enn mansonz. Esey reflesi, bann frer e bann ser, e pran sa refleksion la dan lakaz avek sa. Si enn dimoun, li aprann enn ayat Koran par zour, konbien nou pe dir? Zordi, mo pou aprann enn sel ayat Koran. Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zordi mo'nn koumanse, dan enn mwa ki arive, Soura Mulk, prop. Konbien dimoun Soura Mulk, li kone se enn soura ki, kot li pou vini? Dan kabar. Soura Mulk ki nou lir tou le swar pou vinn kouma enn intersesion dan kabar, li difisil pou aprann. Enn ayat par zour, dan enn mwa, Soura Mulk kamil, konplet. Si nou pe dir li difisil, nou pe koz, nou pe anbet noumem. Pa pe anbet Allah. Konbien dimoun 20 an, 30 an li anvi? Li ti kontan enn dimoun ki lir Soura Mulk tou le swar. Kapav lir depi Koran, me selman nou konn nou realite. Nou konn nou realite. Si nou konn li par ker, nou pou plis lir li, nou fini alonze isi lor lili, e mo lir mo Soura Mulk, apre mo dormi, lalimier tengn, pa enn problem. Li pou vinn kouma enn intersesion dan kabar. E an dernie, bann frer e bann ser, lakonesans, nou pe bizin dir li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki mo'nn vinn dan sa lepok la, ki mo parmi zot dan sa lepok la, lakonesans, se enn kiksoz ki li deter bann dimoun, li elwagn bann dimoun depi pese. Si enn dimoun ti konn gravite pese, boukou bann gran, gran pese, kitfwa li ti pou inpe plis ena determinasion pou res lwin. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama." Selwi ki per Allah pli boukou, se bann ki detenir lakonesans. Savedir nou taqwa, li depann lor ki kantite konesans nou ena. Dan sa lepok la ki nou pe fer referans, ti ena enn desizion ki tou mizilman ti ena pou pran yer. Pa tou mizilman, boukou mizilman ti ena pou pran yer. Yer, pou swalat Isha, muazzin ti donn azan parey. Nivo parler pa ti bese, mem sa, mem mo, ti ena swalah, ti ena falah, ti ena swalah, ti ena sikse. Mo pa konn dan zot landrwa, me ena boukou landrwa ki avek social distancing, si saf pa'nn ranpli yer pou swalat Isha. Kifer? Akoz boukou mizilman, li ti trouv li fas a enn desizion. Li ti ena desizion, li ti ena pou deside ant mo swalat parmi mo bann frer dan saf, dan masjid, avek mo salah lor lekran. Toulede mo salah mem la. Swa mo salah parmi mo bann frer dan masjid, ouswa mo salah lor lekran. Sa mizilman la, nou pa dout li. Malgre nou pe koz selwi ki inn abandonn sa swalat Isha la an jama'a pou li asiz divan sa, nou donn li benefis di dout. Li resanti enn regre o fon de li akoz li kone sa konesans ki sa swalat la wajib, lor la pena diverzans. Swalat Isha ti wajib yer? Ti obligatwar lor tou mizilman yer? Li ti obligatwar. Sa konesans la, sa mizilman la ti ena, pa ti ena? Li ti ena. Li ti ena sa konesans la. Li'nn santi enn regre o fon de li. Si li pa'nn santi enn regre, al plore avek Allah. Leker malad. Me li'nn santi enn regre. Me mizilman, li'nn santi enn regre, li'nn rat sa swalat la. Me si li ti ena plis konesans konsernan sa enn ler swalat la, li ti kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fawailul lil musallin." Wail, maler lor bann ki bann? Bann ki fer swalat. Ki bann sa? Bann ki zot fer swalat, me zot pa pran kont zot swalat. Zot fer bann swalat bat bate. Li ti kone ki wail, se pa zis maler. Dapre Ibn Abbas, wail se enn larivier. Savedir dan lanfer, lanfer deza enn plas ki pa kapav mem imazinn pou reste 1 minit. Wail se kwa? Enn larivier dan lanfer. Dan lanfer, se enn larivier. Pou ki bann sa? Bann ki fer swalat. La, ti kapav bouz enn tigit plis, non, be, mem si mo rant enn de rakat an retar, pa fer nanye. Bizin kite ale selman. So konesans ti enn tigit plis. Li kone ki swalat ki pli lour lor bann mounafik, se Salat Fajr e Salat Isha. Ena enn ti konesans ankor. Ki li dir? Ey, la pou al retrouv mwa parmi mounafik. Grav sa. Grav sa. La, li bouze. Kapav enn rakat mem li vini. Me si so konesans ti ankor inpe plis ki sa, li kone Salat Isha an jama'a, rekonpans se lamwatie lanwit dan ibada. Akoz 15 minit football, rat lamwatie lanwit dan ibada, la kitfwa li pa. Non, les li. Les sa sala lot kote la, sala dan jama'a, sannla pli inportan. E si kontigne ankor li, so konesans ki kan ti ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lalis de bann mounafik, e li finn anons Az-Zubair, Az-Zubair dir, mo santi enn lame lor mo zepol, enn kikenn pe demann mwa mo nom ladan, parmi bann mounafik. Kan li vire, kisannla li trouve? Omar bin Khattab. Omar bin Khattab, li pe per, atansion, ena so nom parmi bann mounafik. Ki nou ete nou? Ki nou ete nou? Pou nou pa ena sa krint la. E koumsa mem bann frer e bann ser, si li ti kone konsey de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam a Muaz bin Jabal, o Muaz, pa rat mem enn salat par expre, parski enn salat ki to rate par expre, Allah subhanahu wa ta'ala, li tir twa depi so responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala tir twa depi so responsabilite. Si sa dimoun la, li ti ena konesans konsernan tousala, e li ena enn leker ki pa malad, eski li kontign asize? Li kontign deles sa salat la? Exsepte selwi ki Allah finn, nou pa dir Allah finn modi so leker, me ena malad dan so leker. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou, li protez nou kont sa bann kalite latitid la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer ki nou vinn bann dimoun ki nou antouzias konsernan la konesans de din. Nou tou ki la, nou bann ki pe aprann. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou konsernan bann neglizans ki finn ena konsernan lakizision de la konesans dan lepase. Li fer nou bann zour avenir ziska ki nou rant dan nou kabar vinn bann zour kot nou pa depans enn zourne exsepte ki nou finn anrisi noumem dan la konesans islamik. Nou vinn enn bann dimoun ki, anmemtan ki nou akimil la konesans, nou met li an pratik afin ki nou pa trouv nou parmi dan panie de bann Zwif. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn bann ki vivan parmi nou. E li pardonn bann ki mor parmi nou. E parey kouma li reini nou anba sa twa la azordi, ki li reini nou dan meyer de so bann jannah, Al-Jannatul Firdaus, le zour Qiyamah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.